L'ase che ingulisquèc la luna. Un giorn bertù un chianès d'intravo del mercat. Crincat sus un ase, m'aiscegavo un musì de paglia. La neit tumbavo e grossos nibuls se trigusavon nille cel. Unis còps amagavon la luna, qu'aquel ser ero rundo e uflado come uno palmo d'argent. Abans d'arribar a la vila, s'arrestèc per abeurrar son ase. Proche del camí justament i avià un picciu abeurrador. L'aigo che sortissió de la terra i gargotejava. En remenanza as aurelios lungarudos, l'ase se mettec a beure. La luna, che l'esissió al miei de la buto celesto, se mirragliavo din l'aigo negro del basì. E beseppos qu'à un moment donat, un tros de nibul amago tot d'un còp la luna. Din l'aigo del basì lo ribat desapareix. Pus de luna din l'aigo. En bese n'acò, e como l'ase justament s'arrestèc de beure, aquel cuyo de vertù se mettec a bramar. Mon Diu, quin malheur! L'ase se s'engulí la luna.